Yo. Johnson. Yeah. Yeah. Pata, pata. Bevani wa mata. Zengele afetenga, nihweleze mashaka luhu. Azali djana. Akarisumbuwa sana. Bikuswali mbama. Mali ya mali hasira. Azima zangwa mina senga mama. Itoe siti ya ilo yangu. Ishoke badala ila kafula wama. Nidaiye wananyangu. Mwambiye, ila shahe. Watsisha tukazo shila sufanani. Nakoja, mwambiye, ila shahe. Watsisha tukazo shila sufanani. Nakoja, mwambiye, ila shahe. Watsisha tukazo shila sufanani. Mwambiye, mwambiye, ila shahe. Marahaba mendji wangalizi watukufu, mlugha ya Ortega Live. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saa 3, au saa 2 na dakika 18 hunu Paris, saa 4 na dakika 18 iho Moroni, iho Ikoni. Assalamu alaikum, Clinton. Oui, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Marahaba mendji. Assalamu alaikum, Romario, en direct ya Ikoni. Assalamu alaikum, Romario. Wa alaikum salam, mwanama Ortega na Clinton, watukufu mridungao nyontsi pia kwezi. Marahaba mendji, ngamdjo urenga dakika 30 pvanu rihadisi mbapvi eza uhusu ye mna mwana hatru ikao nde tunda pvo tasiri mhundru na shononde harumwa ye ntsingo yahe, ridjuwe zipviri dje, ngizo dje, pvanu rizambao ngizo namna dje, na uhifadhwi wana wahatru. Yo nde tafsiri lo pvanu leo, tsilalika mashababi wayili wa mdjini Ikoni, mashababi wayili wa Kikomori, warambiye zadjiri hindri ni. Clinton, ngawe Farantsa, ama ngudungo nondo ndo zadjiri harumwa omdji wa Ikoni. Wadjau mwananyasi Romario ikao haka karibu kabisa ye udjuwa ye mwana woyi yatowa shononde shinu. Handza ridjuwe handani, anguna iho Ikoni mwananyasi, ye mwana woyi hasuha ngiyo dje, kabla ya udja hamwe hadisi. Ye mwana nge mnono, pvanu rizambao, baishwa ngapvo le banguzi la eza mhundra. Romario. Kabla ya simdjar mwenye hadisi yashu ndo weshula marahaba hamwado mwanama Ortega. He jitihadi uifanyao rangu djana hata leo hata maudu kamwe wapenzi. E mwana nge dje, e mwana nge mwade, ngena le pasma, she suha yahe, ketsi harumwa daraja ya udziro haku, hauka, takriban ngasina zilera ziraru pvanu tsimshuhudiye sura yahe, ba tare hadisi nda ndena yahe, hamutaswari nde namna e mwana aliyo kwezi. Marahaba, ngamdjo harumwa mpango wa unu, Clinton, rambiye izo udjuwao eza uhusu mna mwana woyi eza mhundra hindri, kabla ukaya, eze, izo rakauzishiya, rakauziparisa, ika Ortega Live, rika wapvili, warashayishi ze taarifa zinu, baada wananyasi wa Comores News washayishi. Clinton, na rambiye izo wadjuwa, harumwa ye namna zadjiri, kabla ya upvehe antenne Ikoni, rambilwe ho muswanifu wa izo ndrongoo, pvadzima na Romario ikao, haka shahidi, kadjaone wakati shononde shandjiya, ama haka karibu kabisa, hapvo ikao yuyu yeshi karibu ne mwana, yeye mbaba he mwana, mwana ye mwana he sawa, ne mwana ko kapvadzima wa sabushiya. Clinton, izo udjuwao. Naam, assalamu alaikum, wontsi djitukufu, wandru wari mridungao harumwa ye Ortega Live. Na upveshela marahaba ye mwananyasi Ortega Live, hauka kabla ya udjibu le suala laho, tsikazani ufereshe hauka amona maide fasiri ya matangazo. Ndo utsasauwa wandru watsahe wadjuwe, halafu warudi tsena wazitsahe hopvo shano dju. Sha tsi ndeze hari hari, amfikiri hama inu heli inu, eze ndrongoo zenda ndro ndro, rani ze hari hari, hau mndru pveza raka ya publier ndrongoo ikao raka kadjaziona au kadjazishuhudia. Ze ndrongoo zinu, usiku wadjiri wizo wizo, usiku zadjiri wizo wizo, samahani. Raparo rambilwa, ricontacte direct owandru ikao ngwao karibu neze ndrongoo zinu, ho mdjini Ikoni, si wa madhwamana, mashababi wa Kikoni, ikao ngarisi hunu Farantsa. Yo tsi juzi bahi sha heni ndrongoo ikao zidjiri Ikoni, hau Komori, si usana ripara ridjuwa, riambilwa ze habari zadjiri. Ngam amini kana mwanama Romario ngudjo shinda ya zambe ha ufaswaha, oliyo ye haka sur place, sha zarishangaza handani, baada rishiya kana hauriyo na harumwa ze réseaux sociaux, ya uka ngapvo mwana yaulwa ho shioni, rishangaya. E ndrongoo ya handani handani raifanya, riuzisa ele palashiyo, e mwana yaulwa. Eli ni palashiyo ndani. Rambilwa nde lashiza, basi wakati rambilwa ka lashiza ramba namtsahe ze ndrongoo, bapvo ze ndrongoo tsi ndiho kadjafanyisha iyo. Ritundu harumwa zile razili djau, riparisa ze habari ya ukana e mwana, haruha ushioni, hakanda uhao, harumwa udhuri za kisharia za kihahe, hende hata ho ndziani haparisa mna mwana mtiti bani hahe, en fait, ulo na mna maha mishashi, mihu mindji pvapvira hana ewa, maha mfukare, ntsudjuwa uka utsabuha, ntsudjuwa uka ufanya dje, e mwana uwo hamnungu shono ndepvo komio dju. Sha zi hari hari zika zindji, hari sho nde shirungia, shirungwa hunu, shifuchia hunu, hari shisamia, hari shidjina djina dje. Ima ngamfikiri, udjo shinda eleze maelezo zaidi ndrongoo, ba ngeri ziparisa ho uswanifu. Tsidjo handza le suala ilo rilentsi ze mwananya Romario, d'accord, oliho haka sur place. Basi na ulasa wakati en direct ya ho Ikoni, Romario, ha mara ya saya, salamu alaikum. Rambi yeza djiri, izo udjuwao, izo waensha, mwe mna mwana watru weyi. Holiho rikwa dakika 30 ya mira zimungu ya dungu na kalima nuru wasuli harumwa musamma wa he hadisi. Ze marahaba za tuzitekeleza. Doka e hadisi ifanyishiha zila zika zengo za saa 8 na dakika 45. Yapvo yo saa 9 ya puza dakika 15, de hala tunu ya djiri harumwa e la pompe yo Bombirini. Katsa bade la pompe yo Bombirini, ilo fauni sawa ne mafauni yahe omdji wa Ikoni. E mwana haka shioni, haruha shioni, kadjatolwa shioni, sha haruha shioni, edo mshanani. Hadja hata Bombirini takriban yo 300 mètres o shioni, udja Bombirini. À partir yapvo, hwenda zo hao, wika ma 200 mètres, ho waswili karibu, no pvo hao a ma distance ya 30 mètres, yapvo mndru mdzadze yamwona, yapvo yawesesha itswa, yadjendao. Hata swila ukaya pvo, kweli hatrilwa e shononde, sha kedjaka harumwa daraja ya peu kabisa, holiho waye waye haka udjenda. Na we mwana wa maha 4, yuporo anuria. Hadjende, we mdzadze, miongoni mwa wadzadze wo mrani. Yamwona, habala mbio hende, sha pvo yahenda mdzadze kadjashinda ya supporter, hashemeza. Pvo yashemeza ngapvo jirani wahatru mwanamme bani hangu, haroha pvahe hende, sha pvo yamwona pvahe kadjashinda, mana ezi nguvu pia zo tsi sawa, hau ze roho za wanadamu zo tsi sawa, hashemeza na henda mbio ya utawa, isaila mdzadze he mwanamshe waye. Yadjipvwa ya waswili, yende yahundreka ula de mwana hahe, e hikima yahahe. Haelewa ya ukana eka hamtowo shononde yapvo hamvukisha ye mwana, sha hamvidzia za matwabibu hamba kuhamba, wene na saruma media sheleka zihuru mbuma ube hale hale iyo, uhamba mndru katowe shononde. Sha ye mdzadze hamtowo shononde. Uya mtowo shononde e damu, ipiri, ha daraja yo kate mdzadze, ne mwana wakati ila ila wahundri hao pvontsi, wavubama. Yapvo wavubama wabaliwa, wenda ho lapitali. Esa djiri lapitali ya ndahu, lapitali ya ndahu, lapitali ya ndahu. Ye lapitali ya El Maarouf, ye lapitali ya El Maarouf. Oya waswili harumwa ye lapitali ya El Maarouf, yangaliwa, yangaliwa, baho wakati wa yeye, yalamu hadja beka mi tsizamba samahani wakati, Nuri ya djula mwa, eka mndru ya mndru shononde, ngumdjo Nuri ya ngudjo mvumbo waye, haka wimbu ka, uwo mndru le umrani. Kahole ka utsi mndru wa zitida djiri sale eko salini. Wimbu le umrani ya mdjuwao. Na hii, ala asafi namna za hadja, Nuri ya hula mha, waye, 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 hatsobuwe hanywa, havumbale kalima kana, fulani kadha hangungu shononde. Suka ntsu mdjole dzina, sha hamaste, ya ho warizaya, hamaste ya ku binadamu hatru, yo ndziro mwana atsubali ghasli, okari mvumbu harumwa tengo la heli yenu, sha ngamdjo na nde emaha yahahe, eyamfanyia eshitrendwa shinu weyi mwanamshe, ika emaha yahe ngiyo harumwa maha mfukare, hwenda maha 8, kedjashidiya yapvo. Yidi ya mdunga eshononde, bahi hola mha, hatswamba fulani kadha, handungu ye shononde. Ya wesa si ya ifasi, uweza djavu, zila wa uishi, ya kawadi ya mdjirisa, ile kosa ile. Eswabili, mwana habaliwa, hadja. Izo ndizo wanuzi, kamba nendele mdjumwa yapvo, hazina djina, ngamdjo zendjeza, sha mpeleka izo ndizo we wanuzi. Marahaba Romario, tsikandza nidjuwe, weyi mwana, weyi wahe maha mfukare ya mdungu eshononde, waka utsabuha uliyo de, ya enquête yafanya ho mrani, ba, enquête policier, gendarmerie, ça c'est autre chose. Sha ndo mrani, wadzadze, famille, wandru wa mraya, emshindi mdjuwe kaye mwana aka utsabuha, abehe akadja benza, au waka ugonga na hindri za djirindi. Ukweli kwadjaka utsabuha, haukaye mwana haka shioni, haroha ho shioni, yende mshanani, no yaredjei ho shioni. Hatafsiri uka, iya kahumdjirisa she itrendwa, we kadjaka shioni. Sha wo haka mwa matembezi yahahe. Waparisana, harumwa mna, amwe la pompe yo Mbirini. Koparisana hayapvo, kwadjawahi warenga dakika, hauya uka wandjia harumwa mantsabuho, ize ndrongoo zifanyishiha. Kapvatsi djo zitola shahidi Ortega. Ya ukana imana kaufanya djao, hafanya djao, haudjao, haudjao. Uwo mndru wa bandrabo, yide siku ya kiyama, Ezo djaribuliwa harumwa ze daftari zahatru, hayina mndru yambe zadjiri. Sha zo aminiyo, mswamene ko harumwa ntsambo holi wo mwana yaka shioni, yaroha shioni hasho, yapvo fasira sho, nge lazimu wende mahala hata mahala wo lazimu utekeleze esho shahaho. Ile namna ya hadisi yafanyisha kwezi. En fait, weyi kadjabali hipvahe yaka ufanya she itrendwa mamvu kari mbapvi titi, amma nge namba ankili mbapvi ya djuwa, hosoni mwe mwana weyi yaka mndru she itrendwa, eze famille, kwadjandjiya magundjini, kwadjadjuwa eza djiri ndrini, kwadjashinda warambia zango zadjiri, ngadjoka yayo tsi nyangu mwana mado iho wa polisi, yenda yadjeleze, ntsudjuwa kazidjiri, entre guillemets, hau gendarmerie, sha yo mwana mtiti kabisa mamvu kare, sha ika hazifanya, ze famille, ni wandzani, ni majirani, kamdjashinda mwamuhusise mwana eza kautsongeza, est-ce que mwana waye ngena roho, kadja, pvo yafanya harambio, hashangaya, ani, bidi ridjuwe ze ndrongoo izo. Harumwa saa 11 za usiku wo, ele jeshi, amri daula, isi harumwa mdji wa Ikoni, haudja wendelee harumwa ndrongoo za enquête. Sha kabla wahudja, mbaba wahe mwana mwinyi udjirisa eshe itrendwa, habaliye ye mwana waye, hamwaswilisha ho gendarmerie. Tayib. Ye mwaswilisha gendarmerie, oui. Mbaba wahe mwana waye, mwinyi udjirisa eshe itrendwa, hambaliye mwana hahe, hambeha ho gendarmerie. Gendarmerie ngwona izo wafanya. Sha pvo hadja kapvatsi hata mpaka daraha, mdzima dasi yashinda, yaona ye mwana ye yadjirisa eshe itrendwa nge mndru adja hule makalima yamuzise yo. Hauka sontsi pia efaliki yatru, yamiya hudzima. Yamiya harumwa weyi yakoza, riangalie hata ridjuwe omuswanifu hahe, hau ridjuwe omwiso wa eze ndrongoo zinu, no rihundre ele dzihiro, ela hahe. Eka ngadjo kandza rendelee usoni, harumwa weyi wendo usoni ho, sha okweli, kweli, kweli, kweli. Kana za rabila neze kweli. Ye mwana mwinyi udjirisa eshe itrendwa shinu, ngapvo izo pvahe yeye, ya lazimu yafanyilwa ho mujtamaa wa kihatru, no mujtamaa wa kishababi wahatru, no mujtamaa wapangiha harumwa eshama sha Ikoni sha Solidarité, ikayao wandru wadjitole amini kama udjo usoni yo, sha wandru wadjitole harumwa ze ndrongoo zizo zontsi pia kabla ya wahudja, ngwadjuka handza undje tsena wangalie, e mwana we eze bari mwana madoyi, yadjirisa ndrongoo hama nda zinu, eza lazimu hindri, rimfanyilie ili maudu, yatsidjirise ndrongoo hama nda zinu. Kwezi. Clinton, ngudjorenga funvu harumwa ye makalima yatekeleziwa ni Romario yapvo, en direct ya Ikoni, namna dje nyinyi wa Ikoni, majirani, ze ndrongoo zinu mwazile mwana mamvu kare afanye itrendwa sha mwanashe wahe wa maha 4. Clinton. Non, pvanu, ze ndrongoo mwanama, ze ndrongoo ngazidungao en direct, 24 sur 24, 7 sur 7. Henu usiku ngarisina wananyasi, hama nde mwananyasi yapvo Romario, usiku ngarishindao riparana kado 12. Kado 12 yapvo iyo kado yo mbapvi titi. Mwenyezi Mungu adjaaliya pvahenu pvadja ustaarabu wahe WhatsApp ne Messenger. Henu wakati ngariwaparao, o wandru wadjirisa ze ndrongoo zinu, ngarisi ndasi nao, e famille yahe mwana yadjirisa ze ndrongoo, ngarisi ndasi nao en ligne. Henu wakati ngaridungao ze ndrongoo zinu, randzi zandisa hata udja leo. Apvo tsikandza nase kana si wananyasi walo Komori, si wana wa Ikoni, rilio Farantsa. Ikao ngwa wendji imma wafanya, comment dirais-je, wafanya, comment dirais-je, nambedje, wawakili wandru, samahani. Wawakili wandru, wakenda ona Romario, na wasaya, wadodunga ze ndrongoo zinu. Eze ndrongoo zinu ngo siku yo hata leo. Ngwanizo 24 sur 24, haufanya taratibu ya uhundra dzihiro lahe mwana we. Ha ushahidi ya uka mimi wami, baada Romario hanipara hanambia, sha tsikandza rifanye hindru shambwao transparence, tsipara e mdzadze yaka naye mwana ho lapitali. Ne mdzadze wahe famille yahe mwana yaulwao. En fait, tata wahe, sha tsi mdzadze wahe swafi. Tsiparisa habari ya ukana e mwana hapvapva ho lapitali, katsina tabu ndziro tsaila ya ukaya pveza raka pvaiziwa, sha nge harumwa hawa ya amani. E mwananyasi Romario, rilo ndasi naye hapvo sainu, wayakandza uhakikifu, hende sur place, hende hafilme, hadjifilme, ndene mwana, haripvesha e video, hata ipublie Facebook. Apvo tsikandza namwambie nikana si wananyanyi, rilo Farantsa, wa Ikoni, eze ndrongoo izo, rizihimilia, ngarizishangirao, randzi wakati ula hata leo. Marahaba, wadjau, wananyasi Romario, tsikandza nidjuwe ye proximité, ukaribu wahe wana wanu waili dje. e mwana mdzima afanya shitrendwa, ho mndani, yo karibu na de para shiyo, ewe yaka ufanya shitrendwa, ye hule na hule, haka utembelea hule, au, dje, au ye karibu bahe, hama ndo mndani iho wiho. Wana wanu wontsi pia matsi, ndatsi zabe suna kwa bira en direct ya mwando. Duka wana wanu wontsi pia wodjo utrene ohangu, yawe fasirabo wanu wana wa mraya mdzima wontsi pia. Wa mraya mdzima, wodjo wale wende hula, wende hula, she makaze medja kwa kuze taro zao, zo kuhatu. Hata usira kalima zima dukana, wana wa mraya mdzima. Rele palashiyo mana liliyo, remale shitrendwa shafanyishiha, re mwana mwinyi ufanya shitrendwa, re mwana mwinyi urendwa shitrendwa, wanu wa mraya mdzima. Shukran. Suala la pvili, rihundru habari ya ukaya fundi Said Mohamed Djibril, Mngu na muhifadhwi, hadjitamka ya ukaya ngudjo pvahize mwana woyi na hisabu ha wandru, wendo watekeleza razi djana 1000 euros, ha usaidia umsafara wahe mwana woyi nde afanye unono pvondze, Dar es Salaam. Amma, tsikandza nuse suala beka usi Komori si udjo uzifanya, e kibinadamu ya hatru wa kikomori. Kamdzima hako hafanya nayi mwananya, ye famille yahe mwa ola hafanya nayi udjua, amba ukaya, karina ushinda rilipve roho, karina ushinda rilipve mhono, par exemple, sha ngari lipvao ze soins. Est-ce que zeno ngozinu ye famille wa tente wazifanye, ze soins za haula mwana ikao nde yadjirishe shitrendwa, au kazidja préparewa? Ah, mwanama. Ngapvo, ngaridja harumwa ye asas yahe hadisi nonono, duka e mwana, hama namna hambia ukana wakati shitrendwa shadjiri, mbaba wahe mwana, hambaliye mwana haumbeha ho prison. Sha mdzadze wahe mwana le gendarmerie, wala le gendarmerie. Yadjirisa shi, le gendarmerie, voilà, wala yadjirisa shitrendwa. Ah, voilà, au gendarmerie, en fait, au gendarmerie. Imma wala mdzadze wahe, yazaye mwana yadjirisa shitrendwa, ye pvahe hadjirandi directement ho lapitali. Hata usilo kana, e malala pia haina ndrongoo zafanyilwa ho lapitali, owalipva, ndiyo mdzadze, mwinyi e mwana eyafanya shitrendwa. Yapvo, we yarendwa, e shitrendwa, hata mpaka dapvaha kwatsina mapesa hawo yarumia, sha e soin hawo yontsi pia yo lapitali, waifanyao, nda wanu, wenye mwana, yafanya e shitrendwa. Kazahisa yapvo. Kazahisa yapvo haukaya, pvweliwa hamwe projet, weli undja mweza ustadhi fundi Djibril ya, pvweliwa hamwe projet, ukana ngelazimu, e mwana yahundre na msafara, wananyasi, hama lizo na mwambia ruka e solidarité ya humzo ikoni kayi kantsi, ha mashababi walo 13 na mashababi waili, wakantsi ya hata wangu wa 15, wadzima nami nilo hunu, wao wadjitolea, ya uka haina zodjiri Ikoni rambira ndjema, ngelazimu pvwatsikazwa nyungu pvodziho ra mwono hao, wodja ndjia. Wakantsi magundjini, hautwali ukana enga rifanyao. Wanu zabao e fikira mwando waiheza baoni, wanu ngelazimu haina ndrongoo ziko fanyishiha, ngelazimu e mwana woyi rimbahize. Eka rimbahize kartsumvuriza, sha ridunge, eza dunga apvo tsena, owo dju. Yapvo pvaha humbahiza, e lazimu wapve hwa hindri. Wanu zabao mimi Omari, e mana ze billet za tutsindzwa usiku wa leo, yapvo ka woyi, mwana mtiti Nuria, yapvo yeye hakana extrait de naissance bahi, mdzadze wahe pvahe, ndo hali kadhalika hakana extrait de naissance bahi, yapvo handza pvafanyilwa pièce d'identité, eka ihisa pvafanyilwa passeport. E mbaba, handza nuhoneke wakifakana, yemi e famille yaho wo ngwandjiao, e mbaba, mwinyi mwana yadjirisa shitrendwa, yende yabali ya ze passeport, yende, astaghfirullah, yende yabali ya ze pièce d'identité, yende ho migration, ikaya pvwakatrende pvapvo, sha omuhimu, hafanya hata pvanu zabao, hafanya ze pièce d'identité zahao, sha holiho leo fomontsi, saa 6. Eze hazi zo ubaya, ze biro zo ubaya, sha halipvi tsena, e mapesa heze passeport, ili 3000, udjerende yarenge ze passeport. Yapvo inge pvala masala ze passeport, ziwahi ziro ha leo, yapvo ze billet ndo kamziono en live, ya ukana, zisa zitsindzwa, ze baida zisa zitsindzwa, yapvo ka mimi pvanu zabao pvanu. Wananyasi, walio ho Farantsa, e mapesa wayareha, rangu juzi iyo, ngamina yo ho posoni pvanu, eshandzia na tutsindzize billet, yapvo yaka, eze passeport kaziandza za roha. Ele funvu la Ustadh Fundi Djibril, ngarishukuria wala karidjabaya mwango, tsuka yontsi, ya hale mwanda mwandzo yadja saidiye, e mwana we mwana pvanu mwana itsi wa mdzima, yapvo yaka si ushababi wa Ikoni, radjitolea na mwambia yendo ka, e mashababi 15 wao, kapvatsi mndru ulo na mdjumwa maha 40, sha wo hambwa maha 35, wende 40, ngwandzo wangaiye e maudu, ya Ikoni ka wambwa solidarité, ya ho mdji wa Ikoni. Yapvo eka leo Ustadh Fundi Djibril, hasaidia ye 1000 euros iyo, iyo kweli ngedjo shinda ifanye ndrongoo, sha ndeka waswili, ho dohoni yeho. Sha hunu, raha kena utsanga ndrongoo, ese bari na bawe namna yo kwezi, hamaste ya Ustadh Fundi Djibril, hamaste ya ho wandru waridungao, Duka, eze ndrongoo zipvandra hunu. Haka Ortega Live ninga nyi Ulaya, she zidjiri hunu, ngapvo izo mzidjuwao, ngapvo izo mtsozidjuwa. Duka billet ya Dar es Salaam, e salaire roni izo zinu apvaha, ngiyo 600 euros. Yapvo izo lazimu ngwende ya Komori. Owana ngwao waili, hayi, astaghfirullah, e mwana nge mdzima, sha mdzadze hahe, umbaliyo. Yapvo izo ngetsahao, ralize hudjana wa 20. Yapvo izo hudjana wa 20, izo kada juste bahi, ize billet bahi. Otso ze billet. Sha mbaba wahe mwana mwenye udjiri she shitrendwa, ye hadjitolea yeye, yadjilipviye billet yahahe, yamdunge mwana ne mdzadze, ende yangaliye zo warendao, yasange pvahe yeye, ili yatsibaki hunu amba, e mwana ye hadjirisa itrendwa, pvahe hapvere mihono, hakantsi bahi. Yapvo ketsi utosha ro tsena mwanama Ortega, ezi hudjana wa 20 izo ketsi utosha, sha, ngapvo, ezi passeport ya mane mna namwambia ni abika zikao nde zafanyilwa, ngazililo zilo he 3000, haina passeport apvaha, ngelipvwa riali 8000. Yapvo riali 8000 kado mbili, izo riali 16. Ketsi utosha tsena mwanama Ortega Live, duka, wandzo hanu, wo hapvaha tsena mwa msafara, ngelazimu mndru ende yafanye test yahe corona. E test yahe corona, ye mashandjo. Ye mashandjo yahe corona, ngetsahao 30 000. Tsi bahi tsena, e vaccin normal, 20 000, yawe fasire yapvo, izo 50 000. Na 50 000, 50 000 zahe mwana, 50 000 zahe mdzadze, yapvo yo 200 euros. He jimla yahe mapesa yontsi pia, yo ndo harumwa ika msweli wanaye, ya kiyangu, ndo mwa riali 156. Yemba pviyo basi. Ika wandru wende sur place, o aéroport ya Dar es Salaam, haina itsosha mwanadamu ye visa, ngirengo ha 50 euros, izo riali 10000. Yapvo yo nde utso henda. Yapvo karidja ndjia harumwa restauration, karidja ndjia harumwa l'hôtel, karidja ndjia o lapitali. Yapvo, il faut Ustadh Djibril, yalipveha izo ko inga zo fayi, ko bohoni wiho. Sha harumwa sisi, wana wa Ikoni, rafunga tsana matsa, romba Mwenyezi Mungu watse mvura no tsuka yontsi, eze billet, tsi nde rizifanyao, he riali iyo ya saya hadja, rilo nayo, ikaya we mana ratsutsi ze billet, ndizo namwambiani, yapvo ze passeport zatsuwahi, zaroha. Sha mbaba wahe mwana tsomeka wu udjilipve billet yahe, yabale na fuvu lahe la utsanga. Tsi bahi tsena e solidarité ho mdji wa Ikoni, kwatsuka za kifu yapvo, sha wambe eke mwana sa hawaswiliho tsena, yapvo mapesa saya undjiliwa ro yapvo, eke mwana sa hawaswiliho, ngwadjo kaza na fuvu la saya, ne mwana yahundre eshikali ya lazimu kwezi. Marahaba. Marahaba, huka mdeni ufondo ndo, mwana utukuze, mwananyasi Romario, mana huzonesa ngao ha ngao zinu kenda mna kondo zadjiri. Awika e ankili yahangu, hunsanya makalima watekeleza pvanu, ngasina wandru wararu, wafanyao e hazi inu, ye mwana wa yahundre unono. Ndo mdji wa Ikoni, yaani solidarité, yatsanganya wandru 12, wanaume na waili wanawashe katsele wandru, ngapvo ne famille ya ye mwana adjisa she shitrendwa, ngapvo fundi Djibril. Est-ce que karele wandru, ze ndrongoo ze groupe, parce que fundi Djibril, hamwe vidéo yafanyiwa mboka inu première partie, une fois, ye mwana adjoka sur place, harumwa ye ardhi ya TZ, Tanzanie, ngudjo towa funvu la saya. Nyinyi wa Ikoni, solidarité, mtria umdubano. Ye famille mwinyi fanya shitrendwa, mtria umdubano. Apvo nge, ze nvu za wandru wanu wararu ngwatsanganya ile mwana we yahundre unono. Kapvatsi sidjo umamnyasho, sidjao? Non, pvanu, samahani, ndjimbe apvo mwana Romario. Pvanu, uka shele mndru atsidje kaelewa nayi. Naam. Kartsina nkodo ya ho mdji wa Ikoni, hawu solidarité, ndasi na fundi Djibril. Kartsina nkodo tsuka yontsi, ndasi naye. Yeye haono ndjema, ngusaidiyo, watsu ono ndjema ngarisaidiyao. Welewa, sha kartsina hata mbabarano wa fikira ndasi naye, ngufanyo zahe, ngarifanyao zahatru sha haina mndru, ngena ishu ye yatsangao. Apvo nge, no djelebu, e mali ne ndjiye, hata eke mwana yende iho, Mwenyezi Mungu adjaliye, 50 euros bahi rumishihe, harumwa unono wahe, e mapesa yao piya yamwendelee, yafanye zirwa djina, bahi kadja hunu tsena, djadji wa shekurabu. Ze bariko si wanadamu, ze Mungu ndo ufanya. Marahaba, he maelezo zaidi muhimu warinika, kadjonika mwananyasi Clinton, dakika 2, yaonese kabla ya udjomaliza mpango watru. Babo, zinu ngozamba pia. Ngamfikiri apvo mwanama, amana mana hambia, tsamba pvala ye, ulo nyunguni ndo upvo. Apvo mwanama Romario, wonge sur place, harumwa ze ndrongoo pia. Sisi rilo hunu, ngarisina ndrongoo ndzima basi. Ndo usuivre 24 sur 24, heni zitsahao hula rizifanye. Sisi zembiyo razenda rangu siku ila hata leo, rifanya taratibu ya uka esha maisho waundjiliye heni mba hindru itsokao itsahao hula, ripveshe ma représentants wahatru walo hula. Wafanye zembiyo. Mwenyezi Mungu adjaaliya tsa iyo, adjirani hazonesa apvo ha uradji. Ngaridjo washukuriyao. Adjirani tsu haonesa apvo, randzi pvala, namna zandisa, hudja leo, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya tsena, ika Mngu yapvendze, eze ndrongoo zinde ndro, izo nindjo ndjeza pvo mwanama Ortega. Ngapvo e famiyi yahe e mwana yauliliwa. Ikao leo pvanu masihu, hauka pvanu sisi, o mwanama Ortega, si wana wa Ikoni, rilo Farantsa, sontsi piya, harumwa esha mashatru isho. Kapvatsi mndru hata udjuwe mwana uwo, kapvatsi mndru hata udjuwe mdzadze mwinyi mwana uwo. Sontsi piya so kumena wa, sontsi piya hesha maisho, kapvatsi hata mndru udjuwe mwana, kapvatsi mndru udjuwe mdzadze. Leo nde raka uparisa pvanu masihu pvanu. Astaghfirullah, djana hura pvanu masihu. Nde raka uparisa ona indice, rende hata riparise swafi e famille proche yaho dahoni iho, randise undjiana mahadisini, e namna ridjoka uweze ndrongoo zendeleao. Apvo mimi yo nakandza nihonese mwanama Ortega, uliho ukandza udjuwe maelezo zaidi, iyo mimi nakandza nihushadize ndo uka si wana wa Ikoni. Rilo Farantsa, karina udja pvanu ridje ritowe liste ndo amba mndru fulani, hau mndru fulani, hauka pvanu déjà, sontsi karitsuhandza wandru watsodjuwa kana mndru fulani, mndru fulani ndo afanye ze ndrongoo. Ima uliho niko utukufu, hauka unuse suala, hau wandze udjuwe zadjiri, tsi ba izi yonese apvo ni mwanama Romario, ngami obligé nionese kana ngarisi pvanu, ngarifanyao ze ndrongoo, heli za lazimu, kapvatsi mbapvi ngwa utsukao yontsi, iyo nde nkodo yahatru riwanao, reza leo, rezidjao, rezidjuka hudja, handje mazindje eka Mngu yapvendze. Eka mdjo djiruhusu nambe ukaya suala sali inu, lo tsi mpaka lidjibulwa sha, tsi mpaka liuzisirwa hali kadhalika. Une part, mapesa mangapvi nde yapvehwa Komori, ni wa Ikoni, ikao nganyi mwa zinu ngozi, mbe ya hindri. No, iyo, aminikana ikatsi ndo hamba emapesa yarumishihapvo. Leo mwapveha. Ngam aminika wanama ngwadjo bude. Na si karidja wafikiana, pvanu déjà karidja kawafikiana, kana ngaridjo kaudja, ngamdjo kawavumbua pvanu. Mais ulio mwanama Romario hazamba, apvo ngami obligé ninike ushahidi wa heze ndrongoo. Sha, emapesa yapvehwa, ne yaliyo yadjoka upvehwa, ayo kapvatsi mndru udjuwa haka iyo swadaka. Eka ngapvo wandru wafanyao ndrongoo tsa zile yokana zidjulwa, izo zindrwadjina. Sha wandru watolwa, ngarisi harumwa e commission iyo, apvo ngapvo wandru tsena watolwa harumwa e commission, watsangao. Apvo iyo tsikandza ni profiter wasende ura sandjia harumwa e réseau rambao, yauka ngapvo wandru ikao ruwapara individuel. Watsanga itso ndasi. Wole hau. Apvo iyo ketsuziya yaukana heni mndru ulo namba hende andza usaidie mwana uwo, ngudjo djwenda direct, hau yadje indirect, hauka pvanu ele shama shatru isho, le shahe mwana yaulwa wale ubasi. De zidjiriyo Ikoni, heni ndo ika ngazidjo djiri Ikoni, harumwa ulezi, ne malezi. Ndo she shama isho, adjo mparani, amma leo, rika harumwa zinu, raka uzamba Romario, enda nermo, haumaliza mpango watru. Haumaliza mpango ndo ka ili horisha masheshi pangiha, haini wandzo yasaidia, ngudjo usaidia, sila itsena rihundru misaada mindrwadjina, yaho wandru hawatsu figure harumwa e liste, sha shi shama sha Ikoni, hapvo haini wandzo yasaidie, mana udjo msaidia, ramu Ikoni, ra utsomi Ikoni, ribuwe miwango, hunu hunde lidzihiro lahe mwana. Na yeshe matangazo hauka unu ndo mwendo wa ndrongoo, unu ndo mwendo ndo mbasauhu, ze akili zahatru tsi ba itsena, na ridende hamuho, hamuho, rudanga la usoni mdingoni, ba wakati e matangazo yanu, shinu shenu nde shendza ntsambili. Sho tsindza ha usoni, sho tsindza ha dingo. Sho buwandziya, isomesa wandru, sha yo sho buwandziya tsena, irikisha wandru. Na sanu hata ya Rabbal Alamina rudufanya, iza ufaya wandru, rudutawa, iza utawa hamwe ajali. Marahaba mendji mwanama Ortega Life. Saa 4, endji za dakika 45 harumwa omdji wa Ikoni, mahususu pvo Bishiyoni, ngasina saa 4 na dakika 45, hunu Paris dans le 95, saa 2 na dakika 45, tsilahiki Romario, en direct ya iho Mtoni, tsilahiki Clinton, mwanama Clinton, miongoni mwa mafotografu wakuu wa Komoro, wadjihundra omanga, hadjibu masuala yahe mwana hatru ikao, ngena mamine, harimwa shonde, ni mna mwana wa mamfukare, wanashe waili, pvanu rizambao, haujimlisa ompango, namna ikao ndo wapvira, rihundru ya ukaya ze, ngapvo wandru wararu, ikao ngwasaidiao ze ndrongoo zinu, collectif ya Ikoni, na e famille yahe mwana afanya she shitrendwa, na fundi Djibril, wontsi pia hena mndru ngweno mbio ya sauver, ya hwiye mwana we ya hundre dziro. Pvanu rizambao, e mna mwana, upango msafara, a dharura, rambiyo, yende Dar es Salaam, Tanzania, yende tsahe unono, pvanu rizambao, e mwana, e suya yahe kaisi engagé, Kana baki tsi ndziro sa ila, ama nge lazimu yahundre unono. Pvanu rizambao, ye famille yahe mwana ikao ndo yafanya shitrendwa, ngwatsengelea, ngwa karibu nonono, hautsaha ye mwana we yahundre unono. Ba mwana tso mdzima, ngarimshukuriyaoni, ni mwaridunga, mwana tso mdzima, pvwadzima na La Voix d'Or. Ngona mtukuzeni, masiku mema ya kheri. Abeshele yanga se mwananyasi Jamal, bekao mwishi ya hadisi ya Jamal, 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 Jamal. Hata haya djadjeleze mbapvi harumwa ye Ortega Live. Apvo nge rimhara rizia, rimkubalia, ama enda hata rikubali, pour ha sharti. Yapvo ika, mwamba kana izo ndrongoo privé, kazina udjo dja harumwa ye Ortega Live, si kado kubalia mndru dja harumwa ndrongoo privé, ama ze ndrongoo kondo yarambia, hakubali ze conditions, hakubali ze miano zahatru, haizo rimkubalia Jamal ngudjo dja pvanu, yadje yadjeleze, harumwa ze ndrabo yakaziwa, selon lui, ze ndrabo yakaziwa, haeneziwa harumwa ye dunia ine mndru hamlaani, alors que zila ndrongoo ikao kadjazifanya, ama hakazwa ze ndrabo izo ngwandzo yadje yadjihanilie, haizo Jamal ngudjo dja harumwa ye Ortega Live pvanu, yadje yadjihanie, kana undjia ndrongoo za siri, haku haku, za ene mdrumshe wahahe, izo mbali, meza hangu, zo hangu, zo mbali pvangu, zangu ene wahangu, ama ngaridjo hamba, eza Jamal, izo djwa zende pvo tengweni, ezo djo dja pvo tengweni kazina habishiya pvanu mzina dunia, rimkubalia ngudjo dja pvanu, yadjihani ze mbi kondo yakaziwa, apvo ikao, haina mndru ndasi hamlaani, moi-même, wewe, haina mndru hamlaani, apvo nge ngaridjo urenga nusu ya izo ndrongoo, nusu kazina udjo hambia pvanu. Narishilie La Voix d'Or. Ndo zine ro, ndiko zari, ndo zine. Comment tu vas danser ça ? Danse, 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 danse. Au sababu mpango wangu. Habari, habari. Ndio mama ya wakenderi mna zina bora. Ortega, au sababu mpango. Sio, sindiwaze, sindiwaze, ali, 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 ali. Mungu nabarikishe wana hatru wakane maesha mema, msomo mwema, ya wahifadhwi, rwalo hunu, rwalo Komori, rwalo pvondze wontsi pia, insha Allah, runde mavuna mema ho wana, insha Allah. Mwanama, amusinga wana kalima la mwiso. Oui, bala, tsiparisa mna kalima wa mwiso, apvo harumwa zinu nguhambao wasa inu. Nakandza nishileze mbapvi wananyasi ikao wadja wandjia harumwa ze réseaux sociaux, riwonese kana yanu matangazo. Wakera ndo kana baraka pvapvanu inu yo djo utsindza e matangazo. Apvo nge ridjo tafadhwali, heni mndru ikao ngena ndrongoo ikao nguzambo, reka en live, reka tsi en live harumwa ze réseaux sociaux, ya kidhwamana ne zindrongoo zahe, hauka ngapvo tsa izo zimanisao, ngapvo zitrao polémique. Mongoni mwa izo harumwa ze ndrongoo zadjiri zinu, mwanama Ortega, juzi ngapvo radio iliyo Komori, yaonesa kana ye mwana woyi hafariki dunia. Zishangaza wandru, riparwa hunu, eza djiri ndini, e mwana woyi harende, zirishangaza halisi. Halafu, tsawe hufanya udhwamana, yo nda ila mfano rakandza ronese, na uka baada Ortega Live, hudjuwa ndrongoo zilo Ikoni, na ukudjuwa wananyaho ma journaliste, hau wananyaho madhwamana walo Ikoni, hutsaha wananyaho wa Ikoni wapara wadjuwa. Yo nde kidhwamana. Apvo eka radio Ortega Live, ngawona radio Jabali, ndrongoo zadjiri Ikoni, apvo lazima hudjo tsaha ye mwananyaho wa radio Jabali Ikoni, utsahe udjuwe, yo nde kidhwamana, yo nde lazimu. Sha mndru atsopveza haraka, hamba ndrongoo ikao kazidja lazimu, zidja zika harumwa polémique na indi. Hauka za kifu mwanama kabisa, tsikandza nonese kana pvala o mtsango waho wananyasi watsangao, ngapvo mwananyasi tsena, hau wananyasi watsuwa Ikoni, warikubali yaka ngwadjo risaidia, heze ndrongoo zinu ne zidjao. Eshelewa ndo tsidjoelewa na ikana, wawa Ikoni ba. Sha pvanu ikale o ngarisi Ikoni, ngaridjo nda Mbashile maudu. Rwa Mbashile nde Mwandzaza, rwa Mwandzaza nde Ndwani, hata riwaswili harumwa Komori kamili. Wassalamu alaikum, mwanama. Marahaba. pvo wadjibu masuala ya Ortega Live, marahaba Clinton, ngaridjo onana wakati wasaya djama pia salam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na ibariki Komori, na yenshe Komori, hamwe amani na maendeleo usoni. شكرا لكم وجزاكم الله خير.